Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕмон артист, Станиславскийы номыл паддзахадон лауреат Годжысаты Исахъ бирӕ азты дӕргъы йе сфӕлдыстады фӕрцы рухс кодта театрдзауты зӕрдӕтӕ. Йӕ ӕгӕрон курдиаты руаджы Годжысаты Исахъ сарӕзта бирӕ алыхуызон сурӕттӕ. Уӕдӕ йе мгӕрттӕ ӕмӕ йе мкусджытӕн та уыд зӕрдӕхӕлар ӕмбал. 90 азы хъуамӕ сӕххӕст уыдаид йӕ райгуырӕн боныл. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ. Хуссар Ирыстонӕй цы хуымӕтӕг лӕппу рацыд, уый аивады фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта Цхинвалы паддзахадон ансамблы. Уӕд Хуссар Ирыстоны Ортевы хъӕу фӕзынд фидӕны зындгонд зарӕггӕнӕг, кафӕг ӕмӕ драматург Годжысаты Исахъ. Ӕмӕ чи зоны, йӕхӕдӕг ыл хъуыды дӕр никуы акодтаид, зындгонд артисты ӕмрӕнхъ кӕй рлӕудзӕн, уый. Фӕлӕ ӕнӕбафиппайгӕ нӕ уыд ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – театрдзаутӕн уарзон артист кӕй суыдзӕн, уый. 1955 азы Хуссар Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕды ӕрӕмбырд кодтой драмон театралон къордмӕ. Уыдоны хсӕн уыд Годжысаты Исахъ дӕр. Афтӕмӕй фӕцахуыр кодта Мӕскуыйы аивадон академион театры ирон студийы. Фӕстӕмӕ куы сыздӕхт, уӕд та 1963 азы куыста Цӕгат Ирыстоны музыкалон-драмон театры. Афтӕмӕй райдыдта йӕ цымыдисаг аивадон фӕндаг. Иу сурӕт ын уыд иннӕмӕй хъӕздыгдӕр, зӕгъынц йе мкусджытӕ. Кӕд театралон аивады арвыл стъалытӕ ис, мӕ уыдон дзӕвгар сты уыцы стъалытӕ, уӕд сӕ иу та у Исахъ. Хӕр зӕгъӕм, райсӕм литературӕ, уӕддӕр тынг ирд фӕд ныууагъта. Цалдӕр пьесӕйы ныффыста, кӕцытӕ, кӕцытӕ бахӕссӕн ис классикӕмӕ. Уӕдӕ куыд киноактер, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕддӕр диссаджы сурӕттӕ сарӕзта кинойы, ӕмӕ уыдон дӕр ӕрмӕст Ирыстоны кинодзаутӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы бауарзтой уыцы кинотӕ. Уый диссаг уыди. Хер зӕгъӕм, трагеди хъазы Исахъ, уӕд театрдзаутӕ дӕр кӕуынц йемӕ. Сценӕйы фӕскулисӕты чи уыди иу, уыдон дӕр кӕугӕ кодтой йемӕ. Адӕм-иу сӕ куыст ныууагътой, мӕнӕ рухс чи дӕтты, костюмтӕ чи хӕссы, реквизит чи хӕссы, уыдон-иу сӕ куыст ныууагътой ӕмӕ-иу йемӕ ӕмкуыд кодтой. Хуыгаты Георы Сӕтти ӕмӕ Бӕтти, ӕмпъузӕнтӕ, Плиты Христофоры Нӕ усгур алыгъди, Туаты Дауыты Пӕсӕйы фӕндон ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр спектакльтӕ сарӕзта цымыдисаг сурӕттӕ Годжысаты Исахъ. Уӕдӕ йын бирӕ бантыст драматургийы дӕр. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты йӕхи фыст драмон уацмыстӕ, уыдоны хсӕн «Ӕз ус нӕ курын», «Уарзон зарӕг», «Сидзӕрты мӕсыг», «Хъӕддаг чызг» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныртӕккӕ дӕр ирон театры репертуары сты ацы спектакльтӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Гочаты Исахъы пьесӕ «Хъӕддаг чызг» Данӕйы фӕлгонц мӕ царды мидӕг ссардта стыр бынат. Ӕз тынг стыр бузныг дӕн Исахъӕй, ахӕм лӕвар мын кӕй бакодта ӕмӕ мын ахӕм пьесӕ кӕй ахъазыдтӕн, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕн ис, мӕ ӕрыгон чызгӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм ӕмӕ фӕлтӕрддзинад дӕр мӕм уыйбӕрц нӕ уыдис. Фӕлӕ мӕ фарсмӕ куы рбалӕууыди Сахъ, мӕ афтӕ куы загъта Замирӕ, ма тӕрс, мах дын баххуыс кӕндзыстӕм, уӕд мӕ ныфс бауагъта. Годжысаты Исахъы номыл нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыдысты бирӕ мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, ирон театры йӕ ном мысгӕйӕ равдыстой йӕхи фыст спектакль «Хъӕддаг чызг». Уымӕй уӕлдай адӕмӕн бацӕттӕ кодтой йӕ къамтӕ ӕмӕ йӕ видеоӕрмӕджыты равдыст. Кто вам разрешил здесь хозяйничать? Кто начал без меня ремонт? Казбек. Казбек? Уыимӕ нӕ республикӕйы театралон музейы цӕттӕгонд ӕрцыд йӕ къамты равдыст дӕр. Йӕ номыры мысынмӕ йӕм ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны артисттӕ ӕмӕ Ирон театры разамынд. Ирон театры къӕсӕрӕй куы бакъахдзӕф кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ цыфӕнды роль дӕр райста ӕмӕ цыфӕнды куыст дӕр-иу райста, уӕддӕр ӕй скодта афтӕ, ӕмӕ-иу мӕнӕ иу куыст иннӕ куысты хуызӕн нӕ уыди. Сылгоймӕгты сурӕт та, ӕвӕццӕгӕн, Исахъ куыд рӕсугъд скодта, мӕ куыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ, афтӕ сӕ ничи скодта. Ацы аз Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Абхазийы Республикӕйы адӕмон артист Годжысаты Исахъыл ӕххӕст кӕны 90 азы. Уый фӕдыл нӕ театры разамонӕг Колыты Владиславы хъӕппӕрисӕй ӕрцыдис къорд мадзалы арӕзт ӕмӕ ма дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Уӕвгӕ та артист нӕ уыди канд Годжысаты Исахъ, уый уыдис драматург дӕр, уый уыдис зарӕггӕнӕг дӕр, кафӕг дӕр, ома йӕ курдиатӕн арӕнтӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ раст загъта нӕ хистӕр режиссер Сабанты Тамерлан, цалынмӕ ирон театрдзау уа, уӕдмӕ цӕрдзӕн Исахъӕн йӕ ном. Годжысаты Исахъ ӕрмӕст спектакльты нӕ хъазыд, фӕлӕ ма кинонывты дӕр. Йе сфӕлдыстады ӕвдисӕнтӕ сты Ах, любовь, Сюрприз, Во всем виновата Залина, Волшебная папаха ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Алы куыстмӕ дӕр арӕхст, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кодта Годжысаты Исахъы рухс стъалы, ныр дӕр ма у фӕндагамонӕг ирон театры актертӕн. 1996 азы йӕ цардӕй ахицӕн, фӕлӕ йӕ курдиат нӕ бамынӕг. Къутӕрты Айда Кокойты Владимир Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ.